Дорооболоруҥ, күндү көрөөччүлэрбит. Самаан сайыммыт тиийэн кэллэ. Үрүҥ илгэни үрүлүтэр, үрдүк үүнүү иһин үлэ-хамнас күөстүү оргуйар кэрэ кэмнэрэ үүннүлэр. Тыа хаһаайыстыбата өрөспүүбүлүкэ социальнай-экономическай сайдыытыгар боччумнаах оруолу ылар. Кэлин кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын көрдөрүүтэ тупсарын туһугар үгүс үлэ ыытыллар. Оттон бу үлэни биллэн турар дойдуга тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар олохторун анаабыт дьиҥнээх патриоттар иилээн-саҕалаан сайыннараллар диэтэхпинэ эһиги сөбүлэһиэххит. Биир оннук киһинэн Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, гражданскай килбиэн бочуот бэлиэлээх, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын бочуоттаах уһуйааччыта, туйгун бэлиэ хаһаайыннара Горнай уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Олег Петрович Марков буолар. Бүгүҥҥү биэриибит кини сырдык аатыгар ананар. Онон дьэ күндү доҕоттор биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар тиийэн кэллилэр, кинилэри кытта билсиэҕиҥ. Валерий Еремеевич Бурнашов, Саха Республикатын салгын транспорын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕирии ситимин туйгуна, Дьокуускай куорат сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына. Броулорун күндү биир дойдулаахтарбыт. Александр Еремеевич Артемьев, Саха Республиката Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин дириэктэрэ, Саха Республикатын кооперативтарын уонна бааһынай хаһаайыстыбаларын ассоциациятын президена, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия Саха сирэ агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Күндү Саха олохтоохторо самаан сайын кэлбитинэн. Татьяна Андреевна Протопопова, Саха Республикатын үтүөлээх зоотехнига, Саха агроплем судаарыстыбаннай бүддьүөт тэрилтэтин исписэлииһэ, Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө күнүнэн эҕэрдэ буоллун. Андрей Андреевич Турантаев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Саха сүөһүтэ генопуонда хааһына тэрилтэтин главнай зоотехнига, Саха Республикатын үтүөлээх зоотехнига. Нөрүөн нөргүй. Федор Федорович Посельскай, Максим Кирович аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженернай-техническэй институтун промышленнай уонна гражданскай тутуу кафедратын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта, Россия үрдүк үөрэҕин бочуоттаах үлэһитэ. Дорооболору. Николай Прокопьевич Старостин, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, 2012 сылтан сүүрбэккэ сылга дылы Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Түкүннэн Уонна Олег Олегович Марков, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Петрович төрөппүт уола. Түгүннэн күндү көрөөччүлэр. Олег Петрович кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын хайаан даҕаны билиэххитин баҕарар буолуохтааххыт. Дире, Николай Прокопьевич, эн кэпсэтиибитин саҕалаа. Тон Олег Петрович мин убайым буолар. Биһиги биир бөһүөлэккэ Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Тараҕай нэһилиэгэр Табаҕа бөһүөлэгэр биир дьиэҕэ төрөөн уһаан улаатан кэлбиппит. Ол курдук мин эбэм Анастасия Николаевна Настаа кини уһаайбатыгар бары улааппыппыт бииргэ. Оттон Настаа эбээбит алта оҕолоох уонна балта Анна Николаевна икки оҕолоох Олег Петрович уонна Дария Петровна онон бу бары бииргэ дьукаах олорон били аҕалара суох буолан бииргэ оннук улааппыттара диэн билэбин. Алта этиэхпин баҕарабын, оттон бу Олег Петрович ити бу ийэтигэр бу мин эбээбэр Анастасия Николаевнаҕа уол оҕо буоларын быһыытынан үлэ үлэ хамнаска олус күүскэ үлэлэһэн мин аҕам холобура Аамай улахаттара Олегтан сүүрбэ сылаҕа. Мин аҕам үөрэххэ баран үөрэнэн кэлэн баран бу балтыларын, бырааттарын иитиһэн тэҥҥэ бииргэ үлэлээн олус хойут кэргэн ылбыта. Оннуттан ол биһи төрөтөхпүттэ. Ол кэмҥэ диэри оттон өлүөктээх оскуолаҕа үөрэнэн оҕо хаастара бу табаҕаҕа үчүгэй баатык ааспытын мин билэбин. То мен кинини кыра эрдэхпиттэн өйдүүбүн, бэйэбин өйдүүр эрдэхпиттэн наар оттон биһитини кыра оҕолору көрөн-истэн эмиэ илдьэн хөтүөлэтэн үлэҕэ даҕаны тэҥҥэ такайан ону онно уонна кини бэйэтэ киһи быһыытынан олох элэккэй наар үлэни көмөлөһөн бэйэтэ тылланан сылдьарын өйдүүбүн уоннаттан биир хаамай үчүгэй түгэн өйдүүрүм диэн кини бу армияттан кэлбитин өйдүүбүн олох үчүгэйдик тоҕо диэтэргин күөх фуражкалаах кыраныысса харабылыгар чааска хулууспалаан кэлбитэ. Пограничник. Пограничник быһыытынан бу как раз ыам ыйын хүрбаҕас күнүгэр пограничник күнэ. Ол күнү олох көтүппэт буолааччыбыт биһи. Итиннэ этэр буоллахха то кини Краснознаменный Забайкальскай погран округка Приокутскай погран отрядка хулууспалаабыта. Онтон мен оруобуна эмиэ барар кэммэр оруобуна кини чааһыгар тиийбитим. Айдар оннук түбэһэн хаалбыта. Ону олус үөрэн кини эмиэ миэхэ эҕэрдэлээн мин чааспар мин заставабар бара сылдьаар диэн көрөөр диэн эппитигэр оруобуна көрдөһөн кини заставатыгар эмиэ тиийэ сылдьан турабын улууспалыы сылдьаммын Оннуттан онтон армияттан кэлиэхпиттэн быһа бу хүрбэҕис маайгаттан наар көрсөбүт, кэпсэтэбит, оннуттан бу доҕотторбутун, табаарыстарбытын наар ахтыһан кэллибит. Бу хойукка диэри. Онон Олег Петрович мен студенты барбыта онтон кэлэн баран армияттан. Онтон дьэ ыал буолан Наталья Никитинлыын ыал буолбуттара. Дьокуускай куоракка манна Хайсарыга мас дьиэҕэ иккис этээскэ биир хоско олорбуттарын өйдүүбүн. Онно кэлэ-бара ыалдьыттыыр этибит. Онтон кэнники үлэлээн хамсаан бу птицефабрика олорбута, онтон теплем холбоһукка олорбута. Оннук гынан оттон Горнайга баран уһуннук үлэлээбитэ. Онон барытын биһи аймахтар олуһун диэн бу өлүөгү убайбытын, бырааппытын диэн, олуһун диэн ахтабыт. Биһи аймахтарыттан бу Мааркаптар, Ыстаарыһыннар, Брызгалаптар диэн, Эпириэмэптэр диэн аймахтар маннык чугастыы билсэбит. Онон өлүөкпүт биһиэхэ тон өрүүтүн араас кэмнэр алаас балаһыанньаларга наар кини кинитэ суох туох да табыллыбат буолааччы. Эдьиийдэрбит туох эмит боппуруос үөскээтэ да наар өлүөк диэн буолар. Өлүөктэн ыйыталлар, сүбэлэһэллэр, ону өйдүүбүт. Уоннаттан убайбыт бэйэтэ киэҥ көҕүстээх, олус кэрэ майгылаах үлэһит дойдутун туһугар мин тараҕайым тараҕайым туһугар диэн уонна Мэҥэ Хаҥалаһым туһугар диэн олус күүскэ үлэлээн хамсаан бу үлэлиир кэмнэригэр бу мен баһылыктыыр кэммэр олус элбэх үлэ ыытыллыбыта ити хайысхаларга холобура бу агропромышленнай Туймаада компания үлэлиир кэмигэр бу биһиги хаһаайыстыбаларбыт улахан хаһаайыстыбаларбыт кооперативтарбыт Тумул буоллун Михаил Егоров буоллун ТЗС Лена буоллун онтон да атын хаһаайыстыбалар бу иэстэн төлөрүйүүлэригэр саҥа хотоннору тутууга барытыгар оттон ыкса сибээстээх уонна бу саха тэриллэн үлэлиир Александр Ильич буоламмыт биһиги оройуоҥҥа бүгүҥҥү күҥҥэ үс хаһаайыстыбалаахпыт. Бу именно Саханаҕа турар. Онон ити чааһыгар эмиэ саҥа хамсааһыннар Олег Петрович олох ыалдьан көмөлөһөн ипсэтэн киллэрэн бүгүн бүгүн күҥҥэ оттон олус үчүгэйдик үлэлии олороллор ити хаһаайыстыбалар. Оттон биллэн турар биһиги Олег Петрович ханна үөрэммитэй диэн Кини бу ханнык оскуола үөрэммитэй диэн, онно буһан хатат тахсыбытай диэн олох интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Валерий Ермеевич, эһи бииргэ ханна үөрэннигит этэй? Биһиги Олег Петрович уонна бииргэ үөрэммиттэр бары оҕо ааспыт бииргэ уол табаҕа диэн Саха сиригэр тарбахха баттанар биир кэрэ киэҥ-куоҥ Улахан күөллээх, көнө хонуулаах, баай байылыат уол табаҕа диэн аатырар алааска улааппыппыт. Кини үйэтин тухары ол дьэ алааспытын таптаан дууһатын ууран олох тиһэх күннэригэр дылы кини ол алааһынан олорбута. Уол табаҕа диэн түмсүүнү кини саамай бэсилиэнэй. Халайбыта. Биһиги уһааспыт сэбиэскэй бириэмэлэргэ бардахтара дии. Оннук. Бары октябренектэрбит, онтон пионердэрбит, онтон комсомолецтарбыт биһи күннээҕи олохпут биир тугунан салаллар этэ. Биир эрэ интерес курдук буолар буоллаҕа. Онно кини хойутуу оҕус биирдэ баар буолан хаалбыт өйдүүбүн. Ол оказывается, ол бүтэйдээхтэн көһөн кэлбиттэр эбит. Онтон биһиэхэ сүрдээх түргэнник коллективка киирбит киирбитэ. Оннук курдук кини киһини бэйэтигэр тардар, хайдах эрэ ис-иһиттэн ыраас ис-иһиттэн киһини умсугута хайда эрэ интириэһинэй баҕайы оҕо этэ. Оҕо этэ оннуга. Киһи быһыытынан. Оннук даҕаны үйэбит тухарынаар Олег Петровиһы тэн этэргэ дылы туора устуохоз боппуруостарга туора туохтарга наар Олег Петрович кэнники тылын истэрбитин истэр этибит. Кини диэки бары көрөр этибит. Ыллыктаах. Олох бу бииргэ үөскээбиттэр, бииргэ үөрэммиттэр. Бииргэ үөрэммиттэр билигин даҕаны бэйэбитин тутуһа сылдьабыт уонна олох тиһэх бириэмэтигэр дылы ол биһи группабытын саамай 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 кэтэһиилээх киһибит да кини туох дииринэн игин сылдьан салаллан кэлбиппит. Тоҕо бастаан кини байыаннай буолуон баҕарар курдук көрөр этим мин. Курдук кини үчүгэй штатнай көтүбүс күн уҥуохтаах уҥуохтаах күн уҥуохтаах барыга бары кини сиһиттэн байыаннай курдук көстөр биһиэхэ. Оскуола үөрэнэ байыаннайга комиссияны даже барбыттара. Онус кылааска үөрэнэ сылдьаннар киирэн барбыттара. Онтон тоҕо эмискэ кини оскуоланы бүтэрэн баран санаата уларыйан хаалбыта. Ол байыаннай үөрэххэ барбатаҕа, армияҕа барбыта. Онно армияттан кэлэн баран кини тыа хаһаайыстыбатын идэтин талбыта. Үөрэнэр университекка үөрэнэ сылларыгар мин уже үлэһит буолан кэлэммин Дьокуускайга үлэлиир этим. Онно то кинилэр студенческай олохторун иһин уопсайга наар көрөн бииргэһин алтыһан сылдьыбыппыт. Онно ситини бастаан селхоз туохха киирэн уопсайга олорбуттара. Онно мин наар көрөр этим. Кини уопсайга олорон эрэн бу үөрэнэр оҕолоругар бииргэ үөрэммит уолбут эмиэ баара. Онно кини наһаа бу кыһаллар этэ. Дьэ ол бу уопсайтан таһаараары гыннылар уопсайга туохтаар туора проблема буоллаҕына кини наар дьастуу профкомунан иҥин Олег наар сүүрэр этэ. Кини наар сүүрэр көтөр кэпсэтэн хайда эрэ быһаартарбыт ииннээбит буолар этэ. Мин ону наһаа кыы көрөр этим. Хайдах ити студент тылын ылыннарар эбитэ буоллар диэммин испитэн сөҕөр этим. Бу кини олохпут тухары наар биһиги тэҥҥэ соҕус алтыһан кэлбиппит. Кэлгэттэрбит иккиэн быраастар. Онон буоллаҕына бу куорат биир куоракка олороммут син биир ол наар билсиһэ иһин сырыттахпыт дии. Кини наар дойдутугар дойдутун Олег Петрович курдук оннук дууһатынан таптыыр уонна тардыһар киһи ахсааннаах. Мин арыйатын эйгэҕэ үлэлиир буоламмын баҕар сүдү көрбөтүм буола гынан баран кинини наһаа оннук убаастыыбын. Ити сиэттэн дьаныһан туран тахсар туга этэ наар тардыһыыта дойдутун эрэ үчүгэй оҥорон баҕарар этэ. Уонна ол иһин ити кини саха ынаҕын программатын үлэлээбитигэр мин соһуйбатаҕым. Кини итиннэ үрдээх улахан кылааттаах буолуохтаах этэ. Ону ити өссө бу ыарыы ылан ситэрбэтэҕэ буолуон диэммин саныыбын. Онно кини бу тыа хаһаайыстыбатыгар киллэрбит кылаата олус улахан. Олус улахан. Биһи наар бииргэ үөрэммит биир саастыылаахтара алтыспыт буоламмыт наар ону көрө сылдьар этибит. Кини наар таҕыстаҕына бу ыанньыксыттар олохторун кыһалҕаларын иһин киирэн баран частатык кэпсиир этэ түбэстэхпитинэ. Уонна онно тугу эрэ оҥорбут киһи диэн наар Дьаныардаахтык үлэлиир эбит этэ диэммин мин ону бэйэм бэйэбэр оннук өйдөбүл хаалан хаалбыта. Кэнники бу уол табаҕа диэн тугар мин үөрбүтүм, кини уол табаҕа диэн бу түмсүүнү салайар буолбутугар Егор Спиридонович кэнниттэн кини салайар буолбута уонна кини дьэ ол уол табаҕа түмсүүтүнэн Мэҥэ Хаҥалас салалтатын иһин кытта наһаа күүскэ үлэлиир этэ. Наар хас ыһыах буоллун, хас тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күннэрэ буоллун, мин иһиттэхпинэ кини наар табаҕа барар этэ. Табаҕа барар этэ. Уонна онно фермаларынан ийэм сылдьар этэ, бииргэ үөрэммит тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин кытта көссөр этэ, кэпсэтэр этэ. Оннук бэйэтэ ис-иһиттэн бу олоҕун барытын биир туохха анаабыт киһи Олег Петрович. Уонна мин наар үөрэ саныыр этим, үөрэр этим бу холобура оҕотун бу телевидениеҕа манна аттыгар олорон күн аайы этэргэ дылы Олег Олегович манна күн түннүк диэн туохтан ылата түннүк диэн передачаттан быһа бүтэйик оҕоту эрдэҕиттэн наар кини ол кини биллэн турар дьаныардаахтык таһан бу этэргэ дылы бэйэтин аатын ааттатар гына үчүгэйдик буолуоҕар дьаһанна дии саныыбын. Хаартыскаларын көрөммүн наар ахтылҕаммын таһаарабын ахтабын. Миэхэ даҕаны элбэх туохтар бааллар биһиги кылааһынньыктарынан, кылаастарынан билигин даҕаны түмсүүлээх сылдьар этибит. Онно элбэх юбилейдарга наар көрсөр этибит. Уонна наар киһи биһиги саамай инники туттар маннык. Сөп, чэ, Валерий Ильмеевич, олус үчүгэйдик кэпсээтиҥ ити оскуолатааҕы сылларын уонна уопсайынан кини төрөөбүт дойдутугар хайдахтаах курдук тапталлаахтык уонна кыһамньылаахтык олох сыһыаннаһар этэй диэн биһиги көрөөччүлэрбит олох болҕойон туран истибит буолуохтаахтар. Оттон дьэ кини хайдах бу тыа хаһаайыстыбатын идэтин да ылан Андрей Андреевичем бииргэ сильфак диэн оччолорго онно бииргэ үөрэннэххит дии. Олег Петровичтен биһиги ити ыраах 1976 сыллаахха Саха государственный университетыгар оччоҕо тыа хаһаайыстыбатын факультета диэн этэ. Онно туттарсаммыт Татьяна Андреевна Емла бары бииргэ тутарсаммыт биир кэмҥэ биир кэмҥэ экзаменнары ааһаммыт бастакы курска киирдии тема буолбута. Онто биһи туохха киирбиппит икки отделениелаах факультет ветеринария уонна зоотехния диэн. Аны зоотехния өттүгэр зооинженерное отделение диэҥҥэ бастакы курска киирдибит. Ол киирэн билсиппит, киирбитик аҕыйах хоноттаҕына биһигини первый курска киирбит дьону бата сразу Өлүөхүмэҕэ Уриска диэги хортуоска ыыттылар. Биир устата биһи онно өрүс үрдүгэр олорон эрэммит бааһынаҕа хортуоппуй хастааппыт. Ол онно дьэ дьэ бары билсэммит, шөй баты дьону билсэн, көрсөн дьэ дьиҥнээхтик онно биир устата бааһынаҕа дьэ бары бииргэ билсэн кэлэммит алтынньы хаҥатыттан үөрэхпит саҕаланан киирэн барбыта. Онтон онно уопсайга оччолорго бу сельфактор уопсайдар ити Новокалининайга икки тээстээх мас дьиэлэр бааллар этилэр. Бие ол онтон олорон биир хоско олорбуппут. Онтон ыла Олор биир хоско оччоҕуна 5 сылы бирге олордугут. Хуох онтон иһилгитигэр ити хетто уэхеттис корпус диэн киирбит аһаҥа. Аны кыһын өссө биһи онно ол кииритигэр Эмиэ студеннар үлэлиир этибит. Кэй таһыытыгар дьиэ ол онтон дьэ сааһыгар уэттис корпус аҕаллан. Ол онно эмиэ алтон билин да өйдүүн алтон үс хос диэн онно эмиэ бииргэ олорбуппут. Үтүө бары өтүгэр кууруспутугар тэҥҥэ кыттан, үөрэххэ тэҥҥэ баран это биһигини туохха устуруй этэрээттэр оччолорго буолаллар этэ онно таланнар Первый курс бүтэриэхпиттэн сырытынарбыттара. Улахан курстары кытта бастаан сылдьыбыппыт. Онно бастакы курска биһиги Амма Болугугар гараж тутуутугар, онтон иккис курска Первый Хомустаахха эмиэ хотон тутуутугар үлэлээппит. Икки сылы быһа тутуу өттүгэр. Олег онно бэйэтин эмиэ үрдээхтик этэрээккэ көрдөрөн тутууга сыһыаннааҕын быһыытынан материал тиийбэт буолла сиска сахана мас кэрдиитигэр иһин онно үлэлээн олох кини чахчы производство өттүгэр чугаһын оччолортон уонна Терьер жоҕурдааҕын онно элбэхтик көрдөрөн турар. Үлэлээн Онтон 5 сыл тити ник бүтэн үөрэнэн бүтэрбит саҕана кини төрдүс курстан ыал буолбута. Иннинэн бэдэрэ туһунан дьиэ куортамнааннар туһунан Наталья Иннокентьевналыын Хабайба студенческая хабайба хажыппыт. Студенческая хабайба буолбут. Татьяна Андреевна шүдүгөйдүүр булахтаах үрдэ ошой хабайба жаммыт. Онтон дьаһалгы үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт оччолорго распределение диэн анаан биһэллэр. Манна министерство ангырыта иҥэнэн бара совхозтарынан тарҕаһан биссэр этибитин биир сотору-сотору көрүстэхпитинэ хайдах үлэ хайдаҕый игин диэн. Онтон кэнники ити дьылҕа иһин биир көрүһүннэрэр эбит. 95 сыллаахха ити племоведение кэнниттэн Олега министерство, тыа министерство аҕалбыттара. Онно министр хулгуйааччынлаабыта. Ол кэмҥэ миин эмиэ ыҥыраннар 4 сыл кэриҥэ биһиги Минсельхоз аппаратыгар бииргэ үлэлээбиппит. Онно эмиэ элбэх бу ыһыллыы, тоҕуллуу, тоҕулусталар кэмнэрэ эмиэ үрдээхтик айгырыы дьыл кэмнэр этилэр. Онно буоллаҕына би эксперттэрин диэн хаалан кэнники Олег Петрович бу замнан холбуйааччы үлэлиир кэмигэр сүүһүйүүтүн салаатын онно бөҕөргөөбүтэ. Ол онно отдел тэриллэн, онтон ити этэрим курдук түөрт кыл курдук ол туохха бииргэлээппит. Сөп Ити Андрей Андреевич эппитин курдук Олег Петрович чахчы даҕаны бу тыа хаһаайыстыбатын республикабыт тыатын хаһаайыстыбатын олох бар салаатыгар үлэлээн уонна улахан салайааччы буолан туран ити племенной олаатыттан олох саҥа боруоданы сүөһүнү иитиигэ булууга буоллаҕа дии уонна сайыннарыыга итиннэ кини үлэтин олох хаачыстыбатын сайыннарыыга ол онно үлэтин үрдээх үчүйдүк олох туохтаан толкуйдаан араа саҕалаабыт эбит Татьяна Андреевна. Оннук аха. Туох осынан осколун это осколуну бүтэрэр, онтон ити университетка киирэр, хөп холобура кини олоҕо барыта тыа хаһаайыстыбатын кытта тыа сирин кытта хибээстээх курдук буолар буолла дии. Иннинэ буолан бүтэрэн баран кини сразу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар специалиһинэн үлэлиир. Михаил Ефимович Николаев министр. Санаан көрүҥүтүй, хайдахтаах курдук үлиигэ кини, кини, кини эрчиллэр. Бастакы хабыс саҥа опыт ылар онно олорон. 4 сыл, аны онно дьахай улахан опыттаах специалистер үлэлииллэр. Олортон де дьиҥнээх олох бэйэтин бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлииригэр бэйэтин укулаатын онно уурунар. 4 сыл курдук үлэлиир. Онтон дьэн аны кэрдьэхэй улахан стаж буолла дии. Аны ол ырыттаҕына кинини таба көрөннөр туохха Горнай улууһугар ыыталлар. Улахан Атама диэн совхоз оччолорго олох просто улахан хопкостар ити элбэх баай сүөһүлээхтэр, киһи бөҕөтүн үлэлэтэллэр, улахан баай үлэлэри, племенной үлэлэри ыыталлар. Онно Атамай совхозка Горнайга кинини онно улахан совхозка улахан күстээх салайааччылар кэнниттэн кинини онно эдэр баайы отуттаах эрэ уолу аныыллар буоллаа дии. Онно баран дьэ кини хаамай дьиҥнээх, саамай дьиҥнээхтии дьэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар чугастык олох бэйэтин этинэн-хаанынан билэн, аны ол хакка аҕуон ысыллар. Бэйэ билээччи тоҕуон ысыллар, ровно ыһыллыы. Аны ыһыллыы ыарахан кэмнэрэ. Улахан үчүгэй совхозтарбыт ыһыллаллар. Аны ыһыллан хаалбыттарын кэннэ маннык кып-кыракый дьэ сельхоз предприятиелары тэрийэллэр. Онно дьэ били улахан хаарыан сүөһүлэрбит төрдө уйуһа биллэр сүүһүнэн ынахы бонитировкалыыр иҥин этибит буолла дии. Олорбу барыта ыһыллан, зоотехниктар диэннэр суох буоланнар, хаччы иҥин барыта көрүллүбэт буолар ким кэмэтэ дии. Онно Олег Петрович наһаа таһаарыылаахтык ол ити атамай гөн үлэлээбитэ. Кинини Саха Республикатын дьаһалынан 93 сыллаахха туохха аҕалаллар племобъединениеҕа. Ону баһанаатахпына биһи билигин бу сааһыран олорон саныыбын ээ 38-таах эрэ уол эбитэ. Оҕочоон буоллаа дьи. Аны ол кэмҥэ биһи дьэ 91 сылга Россия били Союз ыһыллар. Иннинэн кини наһаа ыһыллыбыт тэрилтэҕэ кэлбитэ. Биир да грамм хамнаспыт хантан да кэлбэт. Племобъединениен атаҕар туруорарга сананар. Иннинэн буланна бүтүн Россияҕа туох тыа хаһаайыстыбатыгар олох били бүтүн Россия барыта ыһыллан олорор. Саха эрэ буолбатах. Онно буллаана Россия эмиэ хамнанар буолла. Дэлби хамнанан сокуон оҥорбуттар, бэлэмнээбиттэр сокуон о племенном животноводстве диэн. Туох олох кыайан ылымматтар эбит олох. Кыйын наар маннык көрүүгэ сылдьар, көрүүгэ сылдьар дьаһылаайы булыналлар, булыналлар, бары эрэнэбит, эрэнэбит, онтон бут ол эрэлбит ола мэлийэн иһэр, мэлийэн иһэр. Олег Петрович ылла даҕаны ол хокуону манна Ил Түмэннэргэ убедии гыннаран, бэйэтин бу 38-таах оҕо диэтэххэ батта, убедии гыннаран бу үлэни дьэ кини туохтур. Сокуон ылыннарар. Сокуон ылыннарар. Иннинэ сокуоннанаммыт, хокуоннанан хааламмыт бюджекке киирэн хаалбыт. Онтон бу ол хокуоммут тахыбыта ровно бу 19 майга тугун туолар, 30 сылын туолар. Сирин олоҕор улахан кылаат ити. Олох онно оччолорго ыһыллыбыт хаһаайыстыбалар ханна да баран бары-бары ыһыллан бараннар бары чаана илигэ баран хаалыахтарын сөбүтэ. Адьаха элбэх алталыы тыһынчаны биэрэр ынахтар баалла үөскээбиттэрэ. 7 тыһынчаны, 8 тыһынчаны биэрбит Ньургустаана диэн Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтигэр оччолорго Чүүйэ эмиэ хаһаайыстыба онно рекордсменка ынах үөскүүр цементалга. Оннук 7 тыһынчаны биэрбит бу Ленскэй улууһугар уонна Өлүөхүмэҕэ бу 7 тыһынчаны биэрбит ынахтар үөскүүллэр, холмогордар. Олох холмогорскай боруода. Ону бу боруоданы сохранить ханаады буоллаажы. Ону чонаны специалисттер наадалар. Оннаны бу хаһаайыстыбалар тыа хириттен дэлби хаһаайыстыбалар онно киле ол хукуҥа олордан биһэр кини. Бары көмөлөөннөр онно жа кыжык коллектива жаха чүйдүг үлэлээбитэ наха чүйэ мен билигин наха испер мактана харныбын бу түрдүнүн кыайылык оҕолор уонна ону кытта Антонов Петр Петрович салалтатынан бука бар үлэлээннэр. Уонна Олег Петрович бэйэтэ олох сүүрэн көтөн бэйэтин инициативатынан барда. Ону Россияҕа сүүрэн сүүрдэн тиэн өссө соглашениялар биһи ылынар бараптаахпыт туо диэн бу холобура Россия ылына илик биһи булан ылынар. Түөрт племзавод бар этэ коневодство сылгы иитиитигэр. Билигин хаҥа быйыл биһи хаҥа биир ол олор эстэннэр эстэннэр били быйыл хаҥа госплемзаводтанныбыт ити сылгыга. Оччолорго түөрт племзаводтаахпыт. Киирбиппит ол бу туохха племенной службаҕа. Уонна сүүрбэччэ ынах сүөһүгэ. Күн олор бары күн бүгүнүгэр да үлэлии сылдьаллар. Күн бүгүнүгэр билигин Россияҕа холобура улахан наадалаах тугу кини саҕалаабыт. Анан тугата билигин биллэн таҕыста. Тояхна биһи урут оччолорго хайдара бу хаһаайыстыбалар тутта дьиһаныр болахпыт саха эригэр. Онтойбут буолананы бу цементал оны холмогор бородалар сүттүлэр атын регионнарга барыта. Оны буолана бу сахабыт сүһүтү сүппэккэ кэлбитин кэлбитер кини ролун манна кэпсиэхтэрэ бээлэрэ бу туһаннаах дьоннор. Оны буолана бу саха сүһүтүн кытта тэбис тэҥҥэ билигин холмогор бу киирдэ. Генофонднай диэҥҥэ. Аны цементалбытын анньаһайдьар. Билигин Алексей Дмитриевич Жирков олох ону эмиэ Олег Петрович саҕалаабыт тугун эмиэ олох күүскэ анньар аналаах аҕа көлүөнэбит специалистэрбит буолдьахай. Бүтүн Россия барыта Галштинская диэн борода көстөҕө дии. Бүтүннүү көһөн олороллор. Иннинэн билигин булана дьэ улахан Россияҕа туох ыйытык туран кэллэ. Үөһэттэн, салалтаттан онно бу биһиги тэрилтэбит ити Холмогорскай ити боруодалары харыстаан хаалларбытыгар Олег Петрович биир өссө туга ааллан кэллэ бу кэнники сылларга. Мына дьоннук үлэлээммит наһаа үчүгэйдик олох туох баар үлэбитин барыта халҕанан бара турда. Уонна биир үтүөтэ баар кини өссө ыалларга үллэһиллибит урукку Төҥүлүтээҕи госплемрассадник тэрийбит колхоз, колхозтарын ити бэйдиҥэлэр барыта АКХ диэн тэрилтэни туохха ылбыта. Плем хаһаайыстыбалар. Наһаа өр үлэлээннэр иннинэн кэтэх ыаллар сүөһү бөҕөтүн ииттэннэр эмиэ бэйэлэрэ эмиэ этэргэ дылы бэйэлэрин кыахтарын, ис кыахтарын, экономикаларын оҥостон кэспиттэр бэйдиҥэлэр оччолорго эмиэ плем сүөһүлээх буоланнар. Холобура ити биир олох өр байыл мааргаммытын онно Михаил Николаевич Готовцев олох үлэ геройун кэриэтэ киһини аҕаланнар онно Олег Петровичка приемҥа киллэрэннэр Уус Алданнар сүүрүү-көтүү бөҕөтө эмиэ дьэ дакаастааһын бөҕөтө туох бөҕөтө бу төрдө ууһа биллэр сүөһү буолар түөрт көлүөнэҕэ ол аата 16 сыллаах үлэ дьоннор үлэлэрэ онно биир ынахха түмүллэ сылдьар буоллаачы холобур оннуктары сүтэрбэт наар сыаллаах тэрилиннэҕэ онон дьэ ити кини биир билигин хаамай биир улахан ити хаһаайыстыбалар күн бүгүнэ да үлэлии олороллор так аны иккис биир алдьархайдаах улахан туга бу специалистэри сохрани гыммыта. Тыа хаһаайыстыбатыгар бу племенной үлэҕэ хаалар специалистэри. Дьиэ коробката турар. Росплем тутан кэспит коробката турар. Олег Петрович олорсон иһэммин барын истэҕин этэмин Олег Петрович дьиэ коробката турар. Тутабыт да. Аа, маны кэтээн тарбана. Хайдах тутуохпунуй? Тугум да суох. Тугум да суох диэхтиир. Онтон чэ, хин би токуйдуур ол да буоллар. Онну гынан дьиэ тутулар буолан хаалла. Иннэнэн буланы эдэр оччолоох түрдүнчэлээх ыччаттар холобура эдэр дьон буоллахпыт дии. Биһи үлэбититтэн барыах дьоннор барбакка дьиэлэнээри хаалан хааллахпыт. Иннинэн күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьарбытыгар махтанабыт Олег Петровичка. Аны онно буланна оччолорго аны сирбитин-уоппутун дьэ оҕустарбытын суох гыммыттарын иһин сирбит-уоппут иһин барыта ыһыллан уже онно-манна ким баҕарбыт тугу баара гынарын курдук оҕустарбын мэччийбит сирдэрэ барыта биһи тэрилтэбит сирэ буолла. Дьэ онно буолана хайдах гынан бу туһаҕа таһаарыахха диэн эмиэ дьэ дьоннорго түҥэтэн даача сирдэрин түҥэтэн. Оҕолорбутун детсадка кими устуруойу гынан, кими оскуолаҕа устуруойан, кими үрдүк үөрэххэ киирэллэр көмөлөһөн. Короче, үлэһиттэргэ, эдэр специалистэргэ дьахайдаах көмөлөөх. Иннинэн эдэр дьоннор эмиэ кэлэннэр онно хаалан хааллахтара. Күн бүгүнэр дылы пенсияҕа үлэригэр тахыахтары үлэлээн бэйэлэрин эмиэ бу Саха сирин туга тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар кылааттарын киллэрбиттэрэ. Онно кини улахан оруоллаах. Дьэ, хөп наһаа үчүгэй олох Татьяна Андреевна үрдээччи сиһили кэпсээтиҥ. Ити племенной хаһаайыстыбаттан халгыы кини бу саха ынаҕа билигин дьэ олус тэнийдэ. Александр Емеевич, итиннэ Олег Петрович эмиэ улахан оруоллаах, кылааттаах. Оннук баа буолла. Таагатты биһи саха сүөһүтэ диэн генофондунай хааһына тэрилтэтэ. Мин казенный диэни бүрүбүөтүн билбэт этим. Олег Петрович хааһына диэн хаан булбута. Онон ити тэрилтэ бу тэриллэн 19 сыллаахха анал дьаһалтаххан тэрилтэ буолан турар. Ахсынньы үс күнүгэр онтон бу тэрилтэ баар буолутугар ити Татьяна Андреевна эппитин курдук Олег Петрович баар буолан бу саха сүөһүтэ хаалан турар. Ол төрүөтүнэн буолар 19 үйэ хааланыр ити 30 сылларга дылы 400-тэн таха тыынча саха боруода баар таха эрэр. Билин оччо сүөһү да холбоон да суох аҥарара бар. 200 тыынчака сүөһү бар. Ол үлүгэр элбэх сүөһүттэн бу уларыйыы кэмиэр бile оччолорго хаҥа боруода көһүүгэ 60 сылларга уже саха сүөһүтэ бүтэр почти. Кини хаалбыт сирэ буолар эбээн Бытантай. Ол иһин биһи билигин хайдах да турукка ханнык да кэмҥэ эбээн Бытантай оройуона баар буолан бу оройуоҥҥа сүөһү хаалан бүгүн саха сүөһүтэ баар. Ол эбэтэр бу оройуоҥҥа холбоон элбээн тыһыынчаттан эрэ тахха сүөһү хаалбыта ол тэнийэн уһаан күн бүгүн 2667 ынах сүөһү баар. Бу бастакы баатыл түмүгүнэн. Конечно, төрүөҕү ситэрэ аахпакка олоробут. Биһи хаһаайыстыба нөҥүө өссө уҥа хэтте базовай хаһаайыстыба биларын билин министерство иһигэр. Онтон 42 бырыһына бүгүн биһи хаһаайыстыбатыр бар. Ол төрүөтүнэн буолар бу Олег Петрович оччолорго оҥорбут плем объединение халайааччытын быһыытынан 94 сыллаахха улуу сыһыыга сөмөлүөтүнэн оччолорго 72 төбөнү аҕалыыллара. Бу олус улахан хорсун быһыы буолар оччотооҕу. Ол сүөһү кэлэн билигин дьэ бу тэнийэн уһаан киин оройуоннарга сүөһү баар. Ону биһиги биир эмиэ убайбытын үтүктэн быйыл Андрей Андреевич иһин буоламмыт сөмөлүөтүнэн аҕаламмыт манна дьоҥҥо бородуукта таспаккан сөмөлүөтүн сүөһү таһаайдаан диэн моҕоллүүлээх аҕайын сүүрбэ төбөн аҕаллыбыт эбит. Били хаан уларытаары ыраас сүөһүн аҕалан ону ити барыта Олег Петрович маннык били оччотолго көрдөрбүт үлэтэ кини баай уопута ону биһи туһанаммыт аҕаламмыт хата тэҥҥэ кэлэннэр билигин ол отделениебитэр Намҥа тураллар. Уонна бу бүгүн даҕатан көрдөххө айылык күнэ буолла дии. Олег Петрович мин бастаан 90 сыллар оттолору диэтэххэ замминистр эрдэ көрбүтүм Аммаҕа. Кэлбитэ дьоччуларга болду бытыктаах чиккен таҥа хаба үчүгэйэ хаалтыс оҕо мааны да мааны киһи. Киһини кытта үрдэ сүдү кэпсэтэр. Ол онно көрөммүн бастаан билсибитим. Онтон миигин ол чугас билиһиннэрбит киһи быһыытынан уопсай табаарыспыт Вячеслав Антонович Шишигин буолар. Бу эмиэ Олег Петрович чугас табаарыһа этэ. Онон бу көссүү кэннэ мин Олег Петровичтан оттон билсэммит, оннук эн дэһэн Дьылка хаан диэбит кылы эргиэн министрдик элэбин. Оннук элэмин көрдөһөммүн Олег Петровиһы министр сүбэһитэ диэн общественная нагрузка бирикээс таһаараммын, удостоверение туттараммын көмөлөһөөччү була диэбитэ. Ону наһаа диэн онтон үөрбүтэ, ону долгуйбута. Уонна ол эбээһинэһин эдэгилла хара өлүөр дылы миин министрим диэн ааттыыр этэ. Ону туох буолла? Кини ол туохха маннык турукка киирэн олох ылынан хара өлүөр дылынан өйдүбүтэ. Ол киһиэхэ этэгилы ис дууһатыттан тыа хаһаайыстыбатын ыалдьарын, тыа хаһаайыстыбата бэриниилээҕин уонна миэхэ бу табаарыс убай быһыытынан бэйэтин сыһыана онно көстөн кэлбитэ олох чугастык онон ити киһи үтүө хаачыстыбатын көрдөрүү диэхпин баҕарабын. Уоннаттан бу саха сүөһүтүгэр сүүрбэ сыллаахха тохсунньу ананан кэлиибэр Олег Петрович неделя буоламман заявление хоруйан баран урай хаалла туймаада тоҕо урайдын ылыам диэбитим дии диибин ох мин кэтэһэр кыам ох лучше диэбэр олорон кэтэһэм саха үһүтэ барабын да бүттэ диэбит ол курдук бу сүөһүгэ бу саха сүөһүтүгэр оннук бэриниилээх киһи этэ уонна бу тэрилтэҕэ киирэн элбэх их баайын оло буланнаабыппыт өйдө боҕону аны билэрэ көрөрө. Бай опыта онно биир хаамай бу Татьяна Андреевна этэн аһарда мети эдэрир халаячы бу ки хаасыник быһытынан ханнык тыырахаттан ханнык тааны маннык кыаллыбат диэни туруорбат тохтон да чаҕыйбак мин хадыр маарыннаһабыт оҥоробут диэтибит да токуйдаатыбыт да барабыт буолла. Ол иһин билигин бу үлэ бара турара кини онно миэ хүбэлэн биэрбитэ баҕарбыт санаата бииргэ олорон токуйдаабыппыт эмиэ олус элбэх. Бу плем үлэ хайан да кэлиэҕэ диэн дьэ свидетельство аламмыт үөрбүппүт көппүппүт диэн Россия племенной хаайыстыбабыт. Хака сүрүтэр ол кэлбэтэ була диэн токуйдаатыбыт. Ана Олег олох сүүрэн көтөн элбэхтэ хүбэлээбитэ. Маннык оҥоробут диэн үлэһин племенной генофондна хаайыстыба буллахпыт Россияҕа хака сүрүтэр хоҕотох. Ол ону эмиэ кини ис санаатыттан ылынан, ону олох кыайабыт, ылабыт диэн эрэх-турах хаҥаран, этэн, тыынан, этэ кылы көмөлөһөн, онуттан чисто бэйэтэ маннык айылҕаттан айдарыылаах сүөһүгэ бэриниилээх киһи быһыытынан хаддар кини киһиэхэ тугу биэрэр этэ энергияны киһини хаддара араҥаччылаан көрөн истэн тэрилтэни көрөр курдук хаддар хороҕор ону чувствуйдур буолар этэ хаҥата олорор булааччы хайаан да тугу эрэ көрөр компьютерга тугу эрэ хаһар хаҥа хонууну булар дьоннук үллээмэ хамсаама сырыттахпыт дьону билигин баара буоллар отто өссө үчүгэй булуохтаатыбыт хомуйах иһин дьылка хаан оннук буолан хаалла ону мин хаамый бу тугум диэн бүтэһик командировката буолар ити биһи Ньурбаҕа бардыбыт айын Ол баран баран сүлдьүкээринэн эргийэн кэллибит. Дьэ ыраах ада массыынанан барыах диэтэххэ. Айын да буоллар. Баран иһэммит Ньурбалар көрсөннөр Акананы көрдөрдүлэр. Олег көрдө. Манна олох кэлэр үппүт диэтэ. Бу биир үчүгэй уот сирдээх уоттар дойдуга. Хайаан да манна деревня ыһыктаахпыт Александр Юмеевич диир. Уонна ол эппитин бүтүн командировка бүтүөр дылы кэлэн баран күн аайы ону иһин биһаната сылдьар, нэдиэлэ аайы кэпсии сылдьар. Ол сылдьаммыт төрүттэрин дойдутугар Малдьаарга тиийэммит Баһылай Манчаары уҥуоҕар туран хааска түспүппүт эмиэ баара. Онтон наһаа долгуйбута ол туохха сылдьыбытыттан Манчаары тугун көрбүтүттэн сытты. Уонна дьэ ол онтон оҕус долгунар оҥостороммут аны Маалыкайга тиийэн хаалабыт. Кон заводтин киһим эмиэ ыарыыта эбит убайым. Онон мечтайдаан кэллэ, олох туох диир. Манна хайаан да биһи ылыахтаахпыт, эн туох диигин ба? Ээ, да бастаан биир оҥоруохха диир. Ох, буола бүппүттэр бу дьон диир. Маны хайаан да болҕомто алыахха диир. Хараадым Ньурбалар иилэ хабаннылар. Олег Петрович тула түттэн биир да дьыллаахпыт дии хаама дьыллар. Оны билигин санаабыта, хаддар кинэппитэ ол хаайса биһэ кэллэ билин. Хотя конзавод статуһун сүтэрдэ гынан баран, билин ынах сүөһүгэ биһи тоҕус отделениелаах буоллахпына, онус отделениебит сылгы Мегадэк боруодата. Ити ол маарка баҕарбыт баҕатаннара туохха Ньурбаа сылдьан. Ону билигин көрөбүн ээ. Аны сайылык күнүгэр эмиэ кэлэн бастакы күн сыл 19-ка буолла. Биир туймаада үллүһүйдэбит. Улахан ааҥҥа таҕыстыбыт, биһи хаайыстыбыт буолла. Онно тиийбиппит үчүгэй бай тэрээһин буолла Александр Гаврильевич Петр Семеновичтаах. Олох киһи хойукка дылы ырыттыбыт Олег Петрович. Онтон воли судьбы диэн нууччалаатахха сүүрбэ сылганы Горнайга кини үлэлээбит сиригэр хайылык үлээ киирэн Ил Дархан таххан Хакалыы мин эттэм Олег Петрович хахан аҕан сөбүлүүн аай олох эргэ эскиһин булаҥҥын оҥоттороҥҥун ону туруорабыт ол күн диэн. Ил Дархан таххан кинини кытта туруораммыт ол сэргэбитин туруоран күрүөтүн хаатын оҥорон туох баар открытие оҥордубут билигин эмиэ ааспыт нэдиэлэ интернеккэ суруйдулар дии бу. Ил Дархан эмэрийбит ньирэйэ төрөөтө диэн. Ровно ити ити ыллаахха. Онно улахан баҕайы тэрээһин буолбута суол-иис мөттөх баҕайытык гынан баран дьэ олох хорсун быһыытынан Марков турунан субботникка иккитэ баран кэлбитэ. Лично бэйэтэ дьону илдьэн ол бөх хомуйууга күрүө хаһан оҥоруутугар Адыгам хаал барыма диэтэхпинэ ол мин үлэлээбит киһи буолбут сирим хайаан да баран бардым бэйэм хонтуруоллуубун диэн. Ол иһин ити үлэҕэ туох баар эппиэтинэс ис дууһатыттан хойуус кэмиттэн бэриллибитэ этэргэ дылы барыта киниэхэ маннык ситэн-хотон кэлиитэ дии саныыбын уонна билигин биһиги хаһаайыстыба Россия иһинэн күһүн бараммыт мунньахтаабыппыт дии Москва. Билин аҕыйах саннах боруодаҕа ассоциация тэриллибитэ. Хорон Адиевич Амирханов салайааччылаах академик. Ол туохха холобура биһиги сүөһүбүт сэттэ боруода киирбититтэн саха сүөһүтэ киирэн билигин хаамый инниги баран иһэр биһи былаахпыт Татьяна Андреевна. Ити боруодаларта. Мунньахтаан кэллилэр быйыл. Онон онно Олег Петрович баар буоллар. Өссө хаҥа дьиэ киириэхтээх этэ. Оло үөрэн көтөн кэлиэхтээх атаҕа хири билбэт буолан. Ити били киһи ханыыра, кини баҕа санаатын, ыра санаатын толорууга биһи бут табаарыстара, бырааттара үлэлии сылдьарбыт эмиэ үчүгэй курдук уонна хайаан даҕаны бу кини туох диэн бүгүн эмиэ хайаан да этиэхпин наада Горнай улууһун наһаа үчүгдүк истиник саныыр Горнай дьонун олус диэн ытыктыыр убаастыыр аны дьону билэрэ ити дьону кытта кэпсэтэрэ хайдахтаах да ситуация киһини этэргэ кытта эрэ хоро кэпсэтэн уонна биир туохтаах дьэ наар киһини поощряйдыыр наар киһи кыһалҕатын толорсор ол уол табаҕатыгар барар буоллаҕына хайаан да кини наҕараадалаах барыахтаах хайаан да кини туора илии тутурдаах барыахтаах миигин кэлэн хаайаччы баран ол министерство маны туруорсуохха ылыахха кыаллар да боппуруоһу кэлэҥҥин үс күнү баһабайгын хордаатын диирбэ ол курдук мин олох удивительно диэн нууччалар эттэххэ хаһан да кураанах дойдута барбатах илии тутурдаах барыахта хайаан да маннык лиис кумаахыны тутан хайаан да оннук сүрдээх болҕомтолоох кырдьаҕас дьоҥҥо особенно уһуннук үлэлээбит дьоҥҥо туохтаах этэ ону били этэргэ дылы кини ис иһиттэн бэйэтэ айылҕаттан бэриллибит дириҥ культурата өйө-санаата олус туох уонна киһиэхэ ураты болҕомтолоох хаһан да киһиэхэ кыыһырбат хайабат да найкынан сөбүлээбэтэҕинэ туора обязательно дьээбэлээх хоболоох буолааччы быраат эн маны инник гынный диэн кинини маннык прямой эн куһаҕан киһини иин диэбэт тугунан эрэ обязательно таарыйар ону аныыбын ээ билигин ол мин эмиэ балыыһа сытарбар дьэ сүүрэн-көтөн аспытаһан онтон бэйэтин тугар тиийэн инник буолан хаалбыт эмиэ никто не ожидал Очень этэргэ соһуччу да этэ. Ону билигин хандаатаххыттан Олег Петрович барахсан олоххо чаҕылхай олоҕу олорон ааста Туймаада коллективар бессменный председатель профсоюза, улаата манна риском профсоюзка холбуйааччы председатель. Аны биһи тэрилтэ мин кэлиэминнэ профзолота барбыт. АПК тугуттан хуохпут профсоюз мунньаҕа оҥордубут. Олег Петрович соҕотон киирбэтэ профзолота. Хаалла Борис Онопурияр. Эпти. Оннук киһи этэ. Туохха барытыгар бэйэтэ көрүүлээх, мнениелээх. Ону барбаккын да Олег диэтим. Э, ох, эппитим бата миниэ диэт. Онон бүттэ оннук. Онон тэрилтэ барыта профзолотааҕы биһи туохпут кини буоллаҕына АПК профсоюзов кинилэр хаалбыта. Онон элбэҕи элбэҕи кэпсиэххэ сөп, онон бүгүн мин эрэ хаҥара олорбот буоллаам дии. Оннук Александр Ильич чахчы даҕаны бу Олег Петрович үлэтин бу барыты бар өттүнэн барытына хырдатта хайдахтаах курдук кини патриот буолан бу Сахатын Республикатын тыатын хаһайыстыбата хайдах хайдыахтааҕын уонна хайдах бу хайа өттүнэн холобура ордук кэскиллээх буолуохтааҕын өтө көрөн бу били этэргэ дылы сүбэлээн амалаан кэлэн үлээбитин хамсаабытын доҕоттор билигин иһиттибит. Оттон Олег Петрович бу дьиэ кэргэнигэр доҕотторугар хайдах киһитэй? Манна бу дьиэ кэргэнинэн доҕоро Федор Федорович Посельскай кэлэн олорор. Дьэ, Федор Федорович, эһиги биир кэмҥэ үөрэммит да дьон буолуохтааххытчы? Оннук кини миигиттэн икки аҥар туол да буоллар туох билиитинэн, көрүүтүнэн, дьаһалынан, опытынан хайдары будан баһайа тутар курдук тас көрүҥүнэн даҕаны ол иһин буолан кинини убайым диэн ааттыыбын. Онуттан ити убай быраат табаарыстыы буолан олорон кэллибит. А так буолла бу 1915 сыллаахы ыал буоларбар билсибитим. Кэргэттэрбит Наташа, Олег кэргэним, мин кэргэним Айнита көрүммүттэр. Ону кэлэн барар дургубаатык Төһөлөр биллэхтии буоллубут, аны мантала бииргэ сылдьабыт диэтэ. Дук оттон наар занятай, үөрэр-көтөр, кэлэр барар сити Горнайга олорор Ол иһин буолан наһаа улаханнык билсибэтэхпит гынан баран бу оҕолорбут бу Олега уонна биһиги кыыспыт Люба биир бастакы кылааска киирдилэр. Адьах активный родитель, наар кини тыл этэр, наар кини тэрийэр. Онтон ыла билсэммит сотору-сотору кинилэр дьиэлэригэр били көстөн кэпсэтэн хайдары үчүгэйдик бил алтыһаммыт бу отучча олорон кэллибит. Бииргэ табаарыстаһан олох мен санаабар ити биһи олохпутугар олох улахан баайбыт дии саныыбын. Ону Олег таахы буланан бил дьиэлэрэ хайдары наар быр бааччы. Наар кэпсээн, ипсээн, сахалыы баай тыыннаах. Мин курдукпуна наар дьоннор бааллар. Үксүн буланы билиэдэр ыччаттар, студеннар. Ону була кинилэри көрөн наар биле олордоллор эбит. Ону булан Хэмэнчик Биити диэн Наталья Иннокентьевна племянниктара бааллар, туохтан Өймөкөөнтөн дьыллар. Кинилэр ары кэпсииллэринэн буллана. Сарсыарда буолан Олег Петрович биһигини угуннарар дииллэр. Чуть ли таҥыннарбат эрэ барытын астаан, астарын бэлэмнээн, астаан, аһатан, балык үчүгэй баады халҕаан ыытар үһү. Киэһэ кэллэхтэринэ барыта үчүгэй баады кыйыллан туһулаһан, тугу ыллылар, тугу көрдүлэр, тугу биллилэр, хаҥаны Дьокуускай тугу үчүйдээҕин барытын быһаарсар үһү. Онно буланы хайаан даҕаны били туохтарын утуйаппыттарын кэннэ туох бачыҥкаларын быылын хотон ыраастаан баахсалаан күн аайы бэлэмнээн онну бэлэмнээн асыа турбуттара баахсаламмыт үчүгэй бачыҥка бачыган турар точчу көрүллэр дьоннор оттон үчүгэй дьон буолаллар буллаа дии. Онон буллаҕына аны буллаҕына туох диэн бар өссө били күн аайы били маннык туох эрэ хурукка лоскуй кумааҕы хурук хуруйар календарь кумааҕытыгар дьэ биичээн бүгүн сарсыарда аһаатын чартугар гынна гынна инструкция на весь день. Ол онно күн аайы оннук инструкция бар, ол инструкцияны те ханнар маҕаһыыҥҥа киирэҥҥин тугу эрэ ылыахтааххын, ханнар иһиэҥ бибитигэ киирэн кинигэ олорсон онтуйгын ааҕыахтааххын эҥин диэн. Оннук көрүүгэ олорбут студеннар оттон махталлара баһаам буолла дии. Телек бэйтин туга племянница эмиэ бар. Ити курдук эдэр ыччакка олоргун аһа үчүгэй сыһыаннаах, өссө кырдьаҕастарга олох үчүгэй сыһыаннаах холобура биһи буоллаҕына били дьиэ туттаммыт малааһын тэрийэбит ону булан биллэр була хаччыбыт аҕыйах аспыт аҕыйах онно кини аха аһыгар били маннык эккэйин туох киһи сыһыаннаах киһи бытынан арай биирдэ уонната убаһаттаахын уйутун биир эмит куһук баар ини диибин хөп кем баран туруппа тууран бистэ хасыныгар кэлбитим арай буланна дьиэбэр убаһаҥ ара турар. Ону бу үчүгэй баатык хабыллыбыт, ону маамам этэр булбу. Олег Марков диэн табаарыһын кэлэн бу убаһаҥ эрэ хаалла. Ну, кини була ол кэмҥэ улахан дуоһунастаах, тоҕунан сыллаахха, по-моему, замминистра. Ол дьон буолан бэйэтин убаһаҥарын сүгэн киллэрбит, били маны террасаҕа үчүгэй баатык уурбут уонна бабушка туора хабар таҥаста аҕал диэн хайаан даҕаны аккуратно баай үчүгэй баатык таҥаһынан сабан ууран биспит. Ону ийэм туох тастыммыт аҕай, наһаа да үчүгэй табаарыстаахын ити Олег Марков олох тутус диэн талҕаатаҕа диэн ийэм одороос барахтаабыта. Онон булланы аны ким кэргэним Аэлита дьонно Хатаска олороллор, сүөһүлээхтэр. Дьонно таххан дьэ кэпсээн туох барыта тематыгар ол барытын наһаа булан кэпсэтэр киниэхтэр кытта. Дьэ олохторун дьаһахтарын былааһы, политиканы буланы били ынах төһө үүтү биэрэрин барытын билэр булла. Ол иһин кинини кытта кэпсэтэллэр наһаа билиллэр. Хаболикпыт тоҕо кэлбэтэ диэн өр кэлбэтэҕинэн туолаһыы буолар. Онон булланы кидик даҕаны киди дьоҥҥо наһаа сыһыннаах, аны көмөлөөх. Оттон кыра оҕолорго эмиэ били буллана кыра уолум буллана элеккэллэрин наһаа кэтэһэр. Дуобаттыы үөрэттэ. Бастаан буланыны наһаа үчүгэй натурально били кыыһырар, үөрэр били хомой били кыыһырар дим били хоттор бута буолар, онно кыһыйбыта буолар. Кыайар, конечно, кыайан баран үөрэр. Ону көрө-көрө уол улахан туохтаата дуобакка ылларан кэбистэ, аны буолан Олег кэллэ даҕаны били дуобатын кыбынан тиийэн хайаан первую очередь кини ол айаалканы кытта дуобаттыыр. Инньэ гынан айаалка дуобаччы буолаалла. Ону була дуобаччы буолан баран Олеги кыайар буолла. Олег буолаһаҥа туох бүттүм не барбыт. Бу киһини таһардым диэтэҕэ дии. Онон буолан айаалбытын дуобаччы тоҥорон дьоннору була бэйэтин наһаа көҕүтэн наһаа сайыннарар били хайдары өрө көтөҕөр киһи. Ол иһин буолуттун кэпсээтэххэ элбэх буолуо кэпсээн. А так буола били ылсан барыммыт били билсиһэн олох хайдары бэйэбээтэ атамаппыт, үөрүүбүт-көтүүбүт били хомолтобут даҕаны наар бииргэ аар, мероприятиеларбыт биирдэр, аны буллааны айылҕа диэн ол сир астыыбыт, отоннуу бардахпытына Олегпыт буолан дьигинэн атаҕа мөлтөх оҕотун били хайдары кыратык ыаратыйар. Ол иһин балана куоракка сыртаҕын ол хайдар оччо хаампат курдук гынан бараны тыаҕа тиийдэ олох тайах курдук хаамар. Боруос ырааҕынан кэриэһитин хаамыталаан баран отуннаах эрэ буллаҕына кэлэн диэн олох ыксат такса тугун мээнэ олороҕут көрө отонноох эргэнни кини көрө олорор быһылаах үчү отонноох эр бу бар манна кэлэ отонноон ону кити өлгөм отонноох эри раз булар олох булар булар оннук отоннотон барыбытын көө-дьаа булан кэпсэтэн ипсэтэн айылханаа үчүдүк дьабыт бу сири тууму хайан тутуһуннарар алаадьы быыппа хайан даҕаны бэлсэн олох бөх диэн отто конечно олох көрүллүбэт барытын хомуйан иһэҕин Те онно булан били кэнники олус кэмнэргэ били аан дойдуну барытын кэрийдибит диэх. Оттон наһаа да кэнники буолбатар били Сочи Олимпиаданыттан Сочи баран дьүппүт, онтон Лааҕылхаан ити Чехия, Испания, Таиланд, Турция диэбит курдук сир бөҕөтүн кэрийдибит. Ону тоҕо баралларын кэнники эрэ бит буола туох били сиэннэри улаатан иһэллэр, ону ханна эрэ айыннарыахтаахтар, олох икки хаастарыттан сиэннэрин илдьэ бараллар, ону таарыччы биһиме барсабыт. Иннигалан кэнники биэмиэсиэнтэр биирдээддебит. Ону булан эми тугунна хадьар эми чугай баайбыт, билигабына хадьар. Кыргыттар хайан туаран адалаахтар, хайа кыратык маҕаһыҥҥа барыахтаахтар, хайыахтаахтар быһыылаах. Олег биһи үөрүүнү кытта оҕолору көрө хаалаалыбыт. Онньа гынан онно хатан эмиз агаардыыбыт, өтүүлүүбүт, деген оҕолору көрөбүт буоллаа дии. Онно кидер эмиэ биир барыстаах эбит адьахай. Ити курдук бэйэтэ аттаран барытын толкуйдаан наһаа үчүдүктэриэн индер. Бу хака эригер хадьар туһунан киһитэ да барбат. Ханна тиийдин даҕаны Марков туһунан эттин да раз билэллэр. Оттон Марков биһини де барар буолан ол барыта чуолкай. Эрдэттэн барыта бэлэмнээх олох ыҥырыылаах ыдьыт курдук сылдьан отоннуу да сылдьаргар, туу да убаһа да өлөрө сылдьаргар олох бырааһынньык курдук барытын тэрийэн, эрдэттэн былааннаан, дьонун кытта кэпсэтэн, оннук хайдары тэрийэн бэйэтэ туох дьоҕурдаах баайы итиннэ. Уһун дьоннорго буллана кидик хаамай механабар туга дьоннорго наар көмөлөһө атыыр. Көмөлөһөр. Холбура тон манна диэтэххэ били ыарахан ситуация түбэспит товардардаах ате курсниктар олор кэлэн бирге үөрэммит товардар олох били билете суох хаалан чуть ли бомжтар дол кэлэн буолланы бу Олегтаахы кэлэн хонон өрөөн ынньанан аһаан сиэн өссө аһаҥа дубленкатын кэтэрдэн ыытар оннук дьоннорго. Онуну туохтаат көмөлөстөҕүнэ бэйэтэ астанар. Холобур көмөлөһөрүн кидик наһаа билир, холобура мин биирдэ туох били олорго идеялары кредит наада диэн били хуруйалын дохунна арай асыныгар киһим уоннур. Тэбүдэр мин поручитель буолан документ мустум диир. Бэлэм. Поручитель надо болары дуун баары иликпитинэ поручитель боллум диэн уже бу биир поручителем олорор, иккис поручительген бол диир. Онон бұл били дьоннорго көмөлөһөн тоҕоно кини бэйэтэ хаддара астанар, дуйар. Оннук курдук товарыстаах дебит Олег Петровичтин. Кэпсээтэ хэлбэх буолуо, конечно, кини туһунан. Дьэ, кырдьык олох ураты бэйэтэ киһи быһыытынан, үлэһит быһыытынан качестволаах киһи биллэн турар, оттон кини ыччаттара даҕаны, ыччаттарын даҕаны бу такайарыгар үөрэтэригэр ирдэбил бөҕө буоллаҕа дии. Олег Олегович, эн дьэ уола буоларын быһыытынан хаамай хүрүн бу аҕан хайдах эйиин ити кэпсээтилэр хайдах курдук кини эһигини иитэн, үөрэтэн, онноор бу туохтарын, аймахтарын, оҕолорун эмиэ. Мин аҕалаах ийэм бииргэ ыал буолан төрдүн сыл олордулар. Икки уол оҕолоохтор уонна алта сиэннээхтэр. Мин оттон да кыра уол буолабын, бииргэ төрөөбүт убайдаахпын, бииргэ төрөөбүт убайым МВД бэтэрээнэ. Онуттан биһиги оҕордохпутуттан оттон дьоллоох оҕо саастаах этибит. Ийэлээх аҕабыт үчүгэйдик көрөннөр, оттон аҕабыт биһиэхэ өрүүтүн холобур буолар этэ. Кини биһини хаһан даҕаны мөхпөт этэ. Хаамайын тиһинэ диэн. Биирдэ даҕаны аҕабыт куолаһын көтөхпүтүн дуу, эбэтэр туох эрэ диэн олох кыыһырбытын, ордойбутун биһиэхэ оннук өйдөбүл хаалбатах. Кини хаһан да мөхпөт этэ. Кини барытын бэйэтин холобуругар, бэйэтин сүбэтинэн-аматынан хайыыр. Тугу даҕаны, тугу эрэ олох куһаҕаны оҥордоххуна, тугу эрэ били оҕо сылдьан оттон араас буолар буоллаҕа дии. Куһаҕаны оҥордоххуна киһи хаһан да мөхпөт этэ. Ыҥыран ылан үчүгэй бааты кэпсэтэр этэ. Уонна быһаарар этэ. Бу, бу маннык оҥорбутун сыыһа оҥорбуппун дии саныгын дуу, сөпкө оҥорбуппун дии саныгын дуу диэн бэйэҕиттэн ыйытан соннук иитэр этэ. Ол иһин буоллаҕына, онно маннык туохтаах этэ кини. Кыайыллыбат кыһалҕа диэн суох диэн. Ол иһинэн туохтан эрэ били куттаннаххына, тугу эрэ кынан тугу эрэ били кыайыам суоҕа диэн санааҕа олох ылларбат буолар Кирбеккин. Уордаххыттан. Кыайыллыбат диэн оҕо бэлэс, бартын кыайабыт диэн. Туох туох эрэ кыра кыһалҕа бар булаана кэпсэт, кыратык олох миэстэтигэр түргэнник ыксаллаах быһыыны-майгыны ылына сатаама, кыратык уоскуйбуту кэнниттэн барыта бэйэтэ быһаарыллар диэн оннук философиялаах этэ кини. Оннуктан оннук кыһалҕалары быһаарарга хайырга оҕордахпытыттан биһигини оннук иитэн үөрэтэн таһаардаҕа дии. Убайбын кытта оттон иккиэммитигэр кини холобур курдук улааппыта, кини биһиэхэ оттон холобурунан көрдөрдө хайдах курдук кини доҕотторугар сыһыанын, хайдах курдук кини кэргэҥҥэ, ийэҕэ сыһыанын, тапталын, хайдах курдук кини бу дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэҕэ сыһыаны, хайдахтаах курдук кини биһиэхэ көрдөрдө бу төрөөбүт дойдуга тапталы. Ону биһи барытын холобур курдук киниттэн ылыннахпыт дии. Аҥардас бу ийэбитин кытта сыһыана холобур биһиэхэ холобур хайдах киһи кэргэнигэр сыһыанаһыахтааҕа диэн. Кини ийэбитин олоҕото сылдьыгар илдьэ сылдьар этэ холобура. Оннук оннук биһи улаатан кэллэхпит кини холобуругар улааттахпыт. Ол иһин көрөн, биһи ол иһин буоллаҕына кини биһи аҕабыт туох баарыттан биллэн туран биһи аҕабыт биһиги тымырбытыгар хааммытыгар сүүрэ сылдьар, саҥарар саҥабытыгар, толкуйдуур толкуйбутугар, оҥорор дьыалаларбытыгар барытыгар биһи аҕабыт бар диэн этэбит. Мин аҕам буоллаҕына бу доҕотторо табаарыстара кэпсээбиттэрин курдук олус элбэх доҕордоох этэ, олус элбэх табаарыстаах этэ. Киһи оттон били сааһыран истэҕин аайы доҕотторо табаарыстара аҕыйаан иһэллэр диир эбит буоллахпытына киниэхэ элбээн иһэр курдук этэ. Наһаа элбэх табаарыстаах этэ. Ханна даҕаны тиийдэрбит, ханна даҕаны сырыттарбыт наар аҕам табаарыстара бааллар. Мин холобура бу бииргэ төрөөбүт убайым, убайым бэйэтин кэмигэр олус элбэх хоту улуустарынан үлэлээбитэ. Ону буоллаҕына кэлэн этэр, аҕаа мин онно барар буоллум, Орто Халымаҕа барар буоллум, Өмөкөөҥҥө барар буоллум, хоту улуустарынан сылдьыбыт улуустарыгар барытыгар аҕам этэр. Чэбэт диир уонна оннук испиэһэ куруйан биэрэр этэ. Бу оннук дьоннор бааллар диэн. Бу дьону кытта баран билис, бу Марков буолабын диэ, көрсүөхтэрэ диэн. Мин били эдэр сылдьан наһаа элбэх командировкаларга барар этибит. Бу Сахабыт Республикатын улуустарын барытын кэрийэн кэрийэбит. Ону этэбин, онно баран эрэбин диибин. Оччоҕо эмиэ маннык спиэк уруйан биэрэр. Тиийээт да бу киһи харыйаҕын, онтон бу киһини булаар, бу киһини булаар, бу киһини булаар диэн тиийдэхпинэ бары олох үөрүүнү кытта көрсөт. Ону удобнай хоһороҕор буолар. Били киһи барыта кэлэн эйигин илдьэ барыан баҕарар. Олег Петрович олайан дуо диэн. Бардыбыт, бардыбыт, ким эрэ кэлэн бардыбыт диир. Соннук ханна баҕарар тиийдэххинэ оннук оҥорор этэ. Аны буоллаҕына аан бастаан ыал буолан бараммын Ньурбаҕа күтүөт буоллаҕым дии. Ол аҕаныттан суол да куһаҕан этэ, уонна ыраах курдук этэ. Билиэн адака чугас курдук айана суол үчүгэй буолан. Ону баран иһэн маны карта уруһуйдаан биэрдэрэ. Барар буоллум диэтэ, мастанан барабын бэйэм. Маны карта уруһуйдаан биэрдэ, ону ол картаҕа хас биирдии нэһилиэги уруһуйдаабыт. Хастыы километр буола-буола кэлэллэрин уруһуйдаабыт. Уонна хас биирдии нэһилиэккэ телефон нүөмэрдэрэ. Уонна дьоннор ааттара. Бу манна чугас буоллахха бу киһиэхэ арыйар, бу киһиэхэ арыйар, бу киһиэхэ арыйар, бу киһиэхэ тиийэр. Ону этэрийбэх буоллаҕын этэҥҥэ бар айаннаан иһэҕин буоллаҕына этэҥҥэ айаннаан истэх хайаан даҕаны ханна эрэ тиийбити кэти ханна тиийдин диир бу ханна эрэ чойнойго олоробун диир карата кэтэһэ дьүсүннэ киһи кэлиэҕэ дии дьэ тиийэн кэлэллэр тугу гына кэлэллэр ибат мээнэх кэссе кэлэллэр буоллаҕа дии үөрбүттэр аҕай дьэ Олег Петрович улахан эҕэрдэтэ тиэт хайдаххыный туоххунуй диэннэр холобур кини оннук курдук биһиэхэ то барыбытыгар кыһаллар сиэннэригэр хайдах курдук кыһаллар этэй хас биирдии сиэнигэр кини күн аайы эрийэн телефонунан эрийэн кэпсэтэр ол сиэннэригэр эрэ диэн буолбакка аата холобура биһиги ыт иитэр буоллахпыт ыппыт тугу аһаатай аһаабатай духайаатай дүкүлэйдэттии түкүлэйдэппэтии диэҥҥэ тиийэ эмиэ диэ аны ол биир күн холобура биир күн кылгас буоллаҕа биир кылгас баҕайы күн иһигэр киһи тугу даҕаны үспэйдээбэт курдук дьэ кини тугу барытын үспэйдээн оҥорор этэ туох бар ону холобура билигин мен билигин ааспытын кэнниттэн санаатахпына наһаа интириэһинэй хайдах киһинник хас биирдэн туох бар табаарыһыгар барытыгар эрийэр аны туох бар үлэтинэн барыларын кытта кэпсэппит буолар барыларын кытта сибээстэспит буолар тугу эрэ сүбэлээбит амалаабыт кэпсээбит буолар биһи оҕордахпыт аны кынар этаҕабыт хасыр да утуйан турдахпытына ити Федор Федорович эппитин курдук маны кумааҕы илиистээх уһуктан уһуктар дии күнүлү үлэлэри баран хаалар уойбун кытта турабыт ону Кеша Олег диэн уонна Олег ча бүгүн үчүгэй баатык аны күнүн дьылын барытын хуруйар бүгүн балаҕан ыйын 9 күнэ диэбит курдук чэппиэр диэбит курдук бу күн ханнык таҥара күнэ эйигин диэн барытын хуруйар ха уонна бу күҥҥэ туох оҥоһуллуохтааҕый диэн үчүгэй ааты ааҕабыт ааҕабыт даайдарым бүгүн үөрэххэр бараҥҥын часыылын суругу маннык дьиэтигэр кэлэҥҥит маны-маны гынаҕыт бүгүн ким эрэ там мосту хуйар очерата бүгүн ким эрэ суруксут эбит хуруйар барытын күнэ хасыр дай хуруйар убайбар туспа миэхэ туспа успейдыхха наада дии уонна онну хасыр да туран аны били онтон буоллаҕына били ити Федор Федорович кэппитин курдук элбэх баай студеннар кэлэн биһиэхэ олороллор этэ ийэм бырааттара аҕам да өттүнэн ону барыларыгар оннук сыһыаннаһар чыыс барыларыгар хорук хуруйар барыларын туох кыһалҕалаахтарын, туохтаахтарын барытын аны буоллаҕына били үөрэхтэри кэлиҥин кыһалҕаланаллар буоллаҕа дии үөрэнэ сылдьан студеннар араас да биричиинэлэр үөскүүллэр буолла аны ол кэлэн кэтэҕин тарбана-тарбана үөрэхпин кыайымаары гынным маннык туохтарым хатамматтар диэн аны барытын сурунар ханнык предмеккэ ханнык туохха уонна дьэ санааҕын түһэрмэ баһарсыахпыт главное үөрэнэ барыаххын наада олох ньоҕойдоһуоххун наада диэн Уонна тиийэн кими эрэ кытта через кэпсэтиннэрэн, кэпсэтэн, билсэн бу ыраахтан кэлбит оҕону Өймөкөөн оҕотун үрэҕиттэн устан биһэр гынаҕытта бачча үрэҕэр тардыһа диир киһини өйүөххэ баар этэ диэн өйөттөрөн оннук хайаан да кэпсэтии хайаан даҕаны киһини кытта барытын кытта кэпсэппит, киһини кытта барытын кытта билсибит буолар. Уонна саамай үчүгэй хаачыстыбата диэн оннуттан мин сөҕөр хаачыстыбам диэн хас биирдии киһиэхэ барытыгар кыһаллар этэ. Хас биирдии киһиэхэ барытыгар кыһаллар. Бу үчүгэйдик билбэт даҕаны киһитэ буоллаҕына, ким эрэ кэргэнин быраата гин диэбит курдук киһи туох эрэ кыра кыра кыһалҕалаах буоллаҕына барытыгар кини орооһон ону быһаарыахха наада маны быһаарыахха наада мин бу холор телевидениеҕэ үлэлиибин буоллаҕа дии ону маннык гынар кини истиҥ илдьит биэриигэ аныгыскы өрөбүлгэ эҕэрдэтэ биэрдиир. Аны ким эрэ кэлэр диир буоллаҕым. Аны ким да кэлбэт. Аны кини бэйэтэ кумааҕыга хуруйар, хантан эрэ хаарыскаларын булар уонна биэрэр миэхэ. Дьэ уонна ол онно хуруйар буолла. Иван Иванович Иванову бу үбүлүөйдээх, өрөгөйдөөх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, онуругуһун текст уонна оҕолоро сиэннэрэ диэн биэрэр. Оҕолоро вообще онно наадыйбаттар буолла. Билбэккэ наадыйаллар буолла. Ону кини оҕолорун аатыттан бу оҕолоро биэриэхтэрэ суоҕа диэн оннук бирдэрэр этэ. Аны киһи өҕөтүн кыннык кыннаттара. Ол киһим юбилейа буолар эбит ону хайыахха наада. Онуттан доҕотторо индиэх, оо, оҕолоро сиэннэрэ диэн биэриэххэ наада. Хайдах онно оҕолорунан сиэннэринэн бэрдэрэн холуур киһиэхэ барытыгар оннук интэриэһинэй баатык оннук киһиэхэ барытыгар оннук үтүө сыһыаннаах этэ. Киһи барыта үчүгэйин. Үөрүү буоллаҕына аҕам үөрүүгэ олох күүскэ үөрсэр этэ. Тотуор хомуйуу буоллаҕына бэйэтэ хомуйар этэ. Маннык хайаабат этэ. Кэпсээбэт этэ туохтан хомуйбутун хайаабытын. Бу буоллаҕына аҕам туһунан кинигэ таһаарбыппыт. Тараҕайтан төрүттээх Олег Марков диэн. Бу кини буоллаҕына туга этэ был. Хас биирдии киһиэхэ сырдат эрдэттэн били эрийэригэр наар Тараҕайтан төрүттээх Олег Марковпын диир. Ким эрэ билбэтин курдук. Бардарга аата тахсар буоллаҕа. Тараҕайтан төрүттээх Олег Марковпын. Туох онон ааххыт диир. Оһонуннарын истэн иһэн телефон ууран биһэр этэ. Өйдөннө диэн ууран биһэр. Онно киһи бэҕэтигэр онно кэрийэн хайыыр этэ. Бу кинигэни таһаарарбытыгар буоллаҕына еще баҕайытыгыттан бу Василий Михайлович Никифоров таҥаллан оҥоһуллубута. Бу кинигэни таһаарарбытыгар Василий Михайлович миэхэ этэр бу кинигэ таһаарар наһаа уустук диир. Тоҕо диэтэххинэ били дьоннор киһи суох буолбутун кэнниттэн ахтыыларын хуруйан иһиэхтэрэ суоҕа, уһаан тэҥээн иһиэҕэ, аны хатаан хуруйбат дьоннор бааллар диирсэ. Онон кыһалҕа бөҕөтүн көстүөҕүн, ол иһин тулуйан хайыаххын, өйдүөххүн наада диир. Киһи оннук барыта оннук хайыһыга диир. Ол эрэн бу кинигэни ылбыппыт даҕаны начаас үлүгэрдик. Дьон ахтыы бөҕөтүн тута ыытта. Ким даҕаны уһаппата, кэҥэппэтэ, онтон өссө дьоннор истиһэ-истиһэлэр аҕа туһунан кинигэ таһааран эрэр үһүгүт, мин эмиэ ахтыы ыытыам этэ дии-диилэр. Бэйэлэрэ олох баҕа өттүнэн. Баҕа өттүнэн ыытан, хаарска ыытан, ахтыыларын ыытан, бу үчүгэй баа кинигэ таһаарбыппыт. Бу кинигэбит буоллаҕына 200 экземплярынан тахсыбыта, 200 экземпляр таһаарарбар буоллаҕына ийэм этэр буоллаҕына, оһох сүүһү таһаар диир, икки сүүһү буолбатах, били таах туһата ох сытара астыга оһох диэн. 200 сүүһү таһаарбыппытын чыста барытын ылбыттара. Биир да кинигэ тоҕо хаалан хаалбыппыт, өссө наада да өссө наада диэн онтон өссө сүүһү бэчээттэппиппит ол иһин дэһин доҕотторо атастара били ахтаннар хайааннар кинигэни ыланнар астыннылар диэн хайыыбыт. Кинигэни таһаар тахсан бэйэлэрин ахтыыларын ааҕаннар. Оннуттан бу доҕотторугар табаарыстарыгар махтаныахпын баҕарабын, аҕабытын үчүгэй баатык өйдүү аны сылдьалларыгар, аатын үйэтитэллэригэр бу Александр Еремеевич бу Аканаҕа аһыллыбыт саха сүөһүтүн учаастагар аҕабыт аатын биэрбитэ. Олег Петрович Марков аатын учаастак диэн үчүгэй баҕайы тыһуруллан турар. Бу үллэн ааспыт ити плем холбоһукка Алексей Дмитриевич Жирков бу манна Олег Петрович Марков диэн киһи үллэн ааспыта диэн үчүгэй баа мемориальнай доска тахсыбыта. Онтон дьон барыта бу төһө даҕаны сыллаах хонуктар ааспыттарын кэнниттэн бу аабытын үчүгэй баайдык өйдүү саныы дьалларыттан биһи үөрэбит уонна астынабыт буоллаҕа. Оҕолоро уонна сиэннэрэ аҕабыт аатын аатытар курдук, оттон үчүгэйдик, эйэлээхтик, эйэлэннээхтик бииргэ тутуһан олоруохпут, үлэлиэхпит, хамсыахпыт. Оннук дьэ күндү доҕоттор бүгүн биһиги олус интэриэһинэй уонна чахчы даҕаны бу сахам сирэ тыа сиринэн сайдыа диэн өтө көрөн, бу тыа сирин сайдыытыгар бэйэтин олоҕун анаабыт чахчы патриот уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ ураты болҕомтолоох сыһыаннаах, истиҥ иһирэх сыһыаннаах доҕор, биир идэлээх аҕа, эһэ Олег Петрович Марков туһунан олус үчүгэй кэпсээн иһиттибит. Бүгүн кэлэн кэпсээбит ыалдьыттарбытыгар ис сүрэхпититтэн махтанабыт, ситиһиилэри баҕарабыт. Кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри.